Eyjafjallajökull. Þarna kemur hersingin á móti okkur. Já, það, bara brjáluð trafík. Tökum þetta bara á lullinu maður? Nei. Ég fór inn í leiðan að hlýtti að koma það til. Já. Það vissi að vera ekki með svona mikið að þeim fólk þarna. Nei. Það eru tukkuðu maður. Þessir mannar. Með raksu núna? Já, með raksu í kosinu, sko. Hann með ekki nærðið myndum? Ekki nærðið með flassinu, það? Nei, bara hennar vídeo alveg, þú rúmur sér góð vídeo. Já, ekki að kíkja upp.